Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammin bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adim. Alhamdulillah, sentiasa kita bersyukur kehadiran Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, InsyaAllah pada subuh ni kita sambung semula kuliah tafsir Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun sampai sehingga ayat 207 daripada surah Al-Baqarah. So pada subuh ni insyaAllah kita sambung bermula daripada ayat 208 surah Al-Baqarah sehinggalah ayat-ayat berikutnya insyaAllah ta'ala, ya. Baik, sebelum kita membahaskan ayat-ayat Allah Ta'ala ni, saya bacakan dulu beberapa ayat yang insyaAllah kita akan bincangkan pada subuh ini, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. سَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَمْ آتَيْنَاهُمْ مِنْ آيَةٍ بَيِّنَةٍ وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Sadaqallahul Azim, ya. Baik, ayat-ayat Allah Ta'ala ni ayat 208 sehinggalah ayat 212 daripada surah Al-Baqarah ni berbicara tentang seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita menerima Islam ni serta hukum hakam Islam ni secara sempurna, dan pada masa yang sama Allah Ta'ala menjelaskan hukuman bagi mereka yang melanggar, yang tidak mengikuti hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslimin musliman yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari sama-sama kita perhatikan firman Allah Ta'ala pada ayat 208. Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Yang berarti, wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam agama Islam dengan mematuhi segala hukum hakamnya, dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Surah Al-Baqarah ayat 208. Pada ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala menyeru kita orang-orang yang beriman supaya mengikuti Islam ni secara sempurna. Para ulama tafsir menjelaskan ayat ni mempunyai asbabun nuzul, seperti mana diriwayatkan
oleh Ibnu Jarir daripada Ikrimah radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan bahawa ayat ni turun berkenaan Abdullah bin Salam dan rakan-rakan beliau daripada kalangan orang-orang Yahudi yang mana mereka masuk Islam. Jadi Abdullah bin Salam ni dan beberapa rakannya masuk ke dalam agama Islam. Selepas mereka masuk ke dalam agama Islam, ada beberapa ajaran Yahudi yang mereka tak mahu meninggalkannya. Seperti hari Sabtu sebagai hari kebesaran kepada orang-orang Yahudi, mereka ingin supaya tetap itu mereka agungkan, mereka besarkan. Dalam riwayat yang lain dikatakan mereka tidak mahu makan unta, daging unta, oleh kerana bagi orang-orang Yahudi pada masa itu tidak dibolehkan. Maka oleh kerana itu Allah Ta'ala menurunkan ayat ni, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Hai orang-orang yang beriman, ya, masuklah kamu ke dalam agama Islam secara sempurna. Ya. Kalau ayat ni dikaitkan dengan asbabun nuzul ni, maka Allah Ta'ala menegur mereka, kalau kamu masuk Islam, totalilah kamu masuk ke dalam agama Islam, menjalankan agama Islam. Jangan lagi kamu berpegang dengan ajaran Yahudi yang kamu anut sebelum. Ikutlah agama Islam secara sempurna. Baik. Ayat Allah Subhanahu wa taala ni walaupun mempunyai asbabun nuzul, tetapi kita kena fahami secara luas. Sebab kaedah mengatakan al-ibrah bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang dijadikan pegangan adalah keumuman lafaz daripada ayat Allah Ta'ala, bukanlah kekhususan sebabnya. Jadi walaupun misalnya ada sebab turun ayat itu secara khusus, itu kita tidak boleh jadikan sebagai pegangan utama. Yang kita jadikan pegangan utama adalah keumuman lafaz ayat itu yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Baik, mari sama-sama kita lihat. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Hai orang-orang yang beriman, kata Allah, udkhulu fis silmi kaffah. Masuklah kamu ke dalam agama Islam secara kaffah, secara sempurna, secara totally. Maksudnya fi jami'i syara'i'id din. Masuklah kamu ke dalam semua syariat agama ni. Jalankan, amalkan semua syariat Allah Ta'ala ni. Wala yatsruku minha syai'an. Janganlah kamu tinggalkan sebahagian daripadanya. Jadi Allah Ta'ala perintahkan kita dekat sini supaya masuk ke dalam agama Islam secara kafah. Maksudnya kita kena masuk ke dalam Islam ni secara kulliyah, secara menyeluruh, mengamalkan hukum hakam syariat Allah Ta'ala ni, dan jangan kita meninggalkan sebahagiannya, ataupun misalnya kita mengamalkan sebahagian, meninggalkan sebahagian. Ya. Maka Imam As-Sa'di rahimahullah mengatakan macam ni, wa an la yakunu mimman ittakhadha ilahahu hawa. Janganlah kamu termasuk daripada kalangan orang-orang yang menjadikan hawa nafsu dia sebagai ikutan dia. Bagaimana orang-orang yang menjadikan hawa nafsu dia sebagai ikutan dia dalam berinteraksi dengan syariat Allah? In wafaqal amrul masyru'u hawahu fa'alahu. Kalau sesuai perintah itu, kalau sesuai syariat Allah itu dengan hawa nafsu dia, dia lakukan, dia buat. Wa in khalafahu tarakahu. Tapi kalau tak berkenan dengan hawa nafsu dia, dia tak buat. Ada orang-orang menjalankan syariat Allah Ta'ala ni ikut hawa nafsu dia. Kalau sesuai dengan hawa nafsu dia, dia buat. Kalau tak sesuai, dia tak buat. Maka ada orang kadang-kadang kalau diperintahkan sembahyang, dia sembahyang, dia mahu sembahyang. Tapi ketika mana diperintahkan zakat, dia tak mahu. Atau misalkan kalau disuruh supaya melakukan amal-amal ibadat dalam Islam seperti solat, puasa, zakat, haji dan seterusnya, dia buat. Tapi bila mana berbicara tentang hukum hakam, misalnya dalam bab jenayah, dalam bab perkahwinan, dalam bab ekonomi, dalam bab kehidupan sosial, politik, bila dia dicampur dengan Islam, dia alergik, dia tak mahu.
Jadi kalau dalam hal ibadah, solat, zakat, haji misalnya, dia boleh ambil. Tapi bila mana Islam yang berbicara tentang jenayah, tentang munakahat, perkahwinan, tentang ekonomi, tentang sosial, politik dan seterusnya, dia tak mahu, dia allergic, dia tolak. Jadi apabila Allah Ta'ala perintahkan kita supaya beragama Islam ni secara kafah, sedaya upaya kita kena jalankan hukum hakam syariat Allah Ta'ala ni secara sepenuhnya. Jangan kita amalkan satu, kita terima sebagian, kita tolak sebagian. Ya, ini sebenarnya banyak berlaku. Kita lihat, ya, banyak berlaku. Misalnya dalam bab perkahwinan, ya, dalam bab perkahwinan, kita dalam akad ikut Islam, tapi dalam hal walimah kadang-kadang kita dah terkeluar daripada syariat Islam. Ya, ada kadang-kadang perempuan kalau bicara tentang solat dia sembahyang, tapi bicara dalam hal pakaian dia tak ikut Islam. Jadi Allah Ta'ala perintahkan kita, udkhulu fi jami'i syara'id din, masuklah kamu ke dalam semua syariat agama ni, jalankan semua syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Jangan kita jadikan hawa nafsu kita sebagai ikutan. Kalau sesuai hawa nafsu kita, kita buat. Kalau tak sesuai, kita tak buat. Ya, balil wajib ayyakunal hawa tab'an lid-din. Wajib hawa nafsu kita mesti tunduk kepada agama, mesti ikut kepada agama. Hawa nafsu kita inilah yang kena ikut kepada agama. Suka tak suka hawa nafsu kita, ya, atau suka tak suka kita, kalau Allah Ta'ala dah perintahkan atau Allah Ta'ala tegah kita daripada melakukannya, kita kena taat. Kita kena taat, ya. Tetapi mungkin muncul persoalan, bagaimana kalau ada hukum hakam syariat yang kita belum lakukan? Apakah itu berarti kita salah? Ya, mungkin satu sisi kalau kita tinggalkan itu kerana kerana kita tidak anggap penting, so itu satu kesilapan. Tetapi kalau misalkan ada hukum hakam syariat yang kita memang tak mampu untuk melakukannya, so itu kita tidak berdosa, ya. Mengapa? Kerana Allah Ta'ala perintahkan kita sesuai dengan kemampuan kita. Jadi kita kena berusaha sedaya upaya yang kita mampu untuk menerapkan Islam ni secara total dalam kehidupan kita. Secara dalam kehidupan individu kita, keluarga kita, sosial kita, politik kita, ya, ekonomi kita, ibadat kita dan seterusnya. Tapi ikut kemampuan yang kita adalah. Tapi kalau kita misalkan tak mampu, so Allah Ta'ala akan maafkan kita, insya-Allah, ya. Sebab Allah Ta'ala perintahkan kita, fattaqullaha mastata'tum, ya. Bertakwalah kamu kepada Allah sesuai dengan kemampuan kamu, ya. Wa ayyaf'ala kullama yaqdiru alaihi minal af'alil khair, ya. Dan kita melakukan segala sesuatu sesuai dengan kemampuan kita, ya. Sesuai dengan kemampuan kita. Kalau kita tak mampu, so kita nak buat macam mana? Saya bagi contoh apa yang kita tak mampu. Misalnya ada hukum jenayah dalam Islam. Misalnya Allah Ta'ala berfirman, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri ada hukum potong tangan. Atau misalnya orang yang berzina, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Wanita pezina dan lelaki pezina sebat 100 kali sebatan. Kalau dia dah pernah berkahwin kemudian berzina, farjumuhuma, rejam, ya. Atau misalkan ada ayat Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Ada hukum qisas. So itu mungkin belum kita lakukan, tapi itu di luar daripada kemampuan kita. Sebab apa? Itu hukum syariat yang tidak boleh dilakukan secara individu. Ia mesti dilakukan di bawah pihak berkuasa, bukan dilakukan secara individu. Kalau solat kita lakukan sendiri, zakat kita boleh buat sendiri. Tetapi kalau hukum misalnya dalam bab jenayah, ia mesti di bawah pihak berkuasa. So insya-Allah itu kelemahannya insya-Allah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sedaya upaya kita kena berusaha supaya
mengamalkan syariat Allah Ta'ala ni secara sempurna, secara keseluruhannya. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman, wala tattabi'u khutuwatis syaitan, ya, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan, ya, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Allah Ta'ala melarang kita daripada mengikuti jejak-jejak langkah syaitan. Mengapa? Sebab syaitan ini sentiasa berusaha untuk menyesatkan kita, untuk menjauhkan kita daripada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Dia yang sentiasa berusaha. Jadi kalau kita ikut langkah-langkah syaitan ni, ajakan-ajakan syaitan, bisikan-bisikan syaitan ni, maka sudah pasti kita akan tergelincir daripada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sumpah daripada syaitan, la'uwiyannahum ajma'in, aku nak sesatkan mereka semua ni. Syaitan tak pernah berkeinginan untuk buat baik pada kita. Ia sentiasa berkeinginan bagaimana supaya kita sama-sama masuk neraka dengan dia. Sebab itulah Allah Ta'ala sentiasa ingatkan kita, kalau kita merasakan ada bisikan-bisikan syaitan, ya, wa imma yanzaghannaka minasyaitani, ya, kalau kita mulai rasa ada bisikan-bisikan syaitan, fasta'iz billahi minasyaitonir rajim, maka cepat-cepat berlindung kepada Allah. Bacalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya. Kemudian pada hujung ayat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang nyata atau musuh yang terang nyata. Syaitan itu adalah musuh yang amat nyata kepada kita. Mengapa dikatakan sangat nyata permusuhan syaitan pada kita? Sebab dia menginginkan keburukan pada kita. Ia menginginkan supaya kita sesat. Ia menginginkan supaya kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tak ada keinginan dia yang baik. Tak ada keinginan dia yang baik. Bahkan syaitan ni, kalau dia dah sesatkan kita dalam satu perkara, dia nak sesatkan kita untuk perkara kedua, perkara ketiga, dan seterusnya. Dia tak akan berhenti. Maka orang kalau dia dah dapat sesatkan, melakukan satu perbuatan maksiat, dia ajak kepada maksiat yang lain. Misalnya orang apabila dah minum arak, dia akan ajak pula berjudi. Lepas judi, dia akan ajak pula berzina. Lepas berzina, dia ajak pula jenayah yang lain, mencuri, membunuh, dan lain-lain. Wal'iyadzubillah. Ini syaitan. Maka Allah mengatakan, innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya syaitan itu bagi kamu adalah musuh yang terang nyata. Jadi ayat 208 ni, Allah Ta'ala perintahkan kita supaya masuk ke dalam agama Islam ni, menjalankan syariat Allah Ta'ala ni secara sempurna, ya. Sedaya upaya kita kena jalankan secara sempurna. Dalam hal ibadah kita, sosial kita, keluarga kita, bahkan mungkin politik, jalankan syariat Allah Ta'ala ni. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan jangan ikuti langkah-langkah syaitan. Kerana apabila kita mengikuti langkah syaitan, itulah yang membuat kita tergelincir daripada jalan Allah Ta'ala. Innahu lakum aduwwum mubin, syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu, kata Allah. Baik, mari kita lihat ayat yang berikutnya, ayat 201. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu annallaha azizun hakim. Yang berarti, maka kalau kamu tergelincir dan jatuh ke dalam kesalahan disebabkan tipu daya syaitan, sesudah datang keterangan-keterangan yang jelas nyata kepada kamu, maka ketahuilah bahawasanya Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Pada akhir ayat 208 tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita supaya jangan mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana langkah-langkah syaitan itu, kerana syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kita. Dekat sini ayat 201 ni Allah Ta'ala menjelaskan, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, apabila kamu tergelincir, ya, apabila kamu tergelincir, maksudnya melakukan kesalahan, yang mana salah satu sebab kita melakukan kesalahan ini adalah tipu daya syaitan ataupun bisikan-bisikan syaitan. Min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, selepas datang kepada kamu
al-bayyinat. Al-bayyinat ni hujjah-hujjah, keterangan-keterangan yang nyata. Ayat-ayat Allah dah datang pada kamu. Fa'lamu anna Allah azizun hakim. Ini ancaman Allah. Ketahuilah, kata Allah, anna Allah ghalibun la yu'jizuhu. Ketahuilah bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala itu maha berkuasa, sehingga kan tidak ada satu pun yang dapat melemahkan Allah. Maksudnya Allah Ta'ala kuasa mengazab kamu. Ya? Allah Ta'ala kuasa mengazab kamu. Hakim, dan Allah itu maha bijaksana. So ini ancaman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang melakukan kesalahan atau tergelincir daripada jalan kebenaran atau masih mengikuti langkah-langkah syaitan, padahal hujjah-hujjah, keterangan-keterangan agama yang jelas nyata itu telah pun sampai kepada dia. So daripada ayat ni Imam Al-Qurtubi mengatakan, wafil ayah, berdasarkan pada ayat Allah 209 surah Al-Baqarah ni, ya, berdasarkan ayat 209 daripada surah Al-Baqarah ni, ala anna uqubatal alim bidzambi a'zamu min uqubatil jahil bihi. Berdasarkan pada ayat 209 surah Al-Baqarah ni, dapat kita tahu bahawa hukuman seorang yang berilmu melakukan dosa itu lebih besar daripada hukuman seorang jahil yang melakukan dosa. Ya? Maka apabila ada seseorang yang telah berilmu, ya, pada ayat ini Allah mengatakan min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, selepas datang kepada kamu keterangan-keterangan yang nyata. Artinya dia dah ada ilmu, sebab ayat Allah dah sampai pada dia, hujjah-hujjah tu dah sampai pada dia. Namun ia masih menyelisihi apa yang ia ketahui. Ya, masih menyelisihi apa yang ia ketahui. Misalnya, dia dah sedia maklum Allah Subhanahu Wa Taala larang daripada membuka aurat, dia masih buka aurat. Atau misalnya dia dah tahu bahawa Allah Subhanahu taala melarang daripada berkhianat, tetapi dia masih lagi berkhianat. Atau misalnya dia dah tahu Allah Subhanahu taala melarang dia daripada menipu orang, berbohong kepada orang, ya, dan lain-lain, tapi masih ia lakukan, ya. Maka dosa orang yang macam ni lebih besar daripada dosa seorang yang jahil yang melakukan dosa, ya. Maksudnya seksa bagi orang yang berilmu yang melakukan dosa itu lebih besar daripada seksa yang akan diterima oleh seorang jahil yang melakukan dosa, ya. Maka ada ungkapan mengatakan ibadatul alim a'zamu min ghairihi. Ibadah seorang yang berilmu lebih besar pahalanya berbanding selain daripadanya. Namun pada masa yang sama, wa ma'siyatul alim a'zamu min ghairihi. Maksiat seorang yang berilmu itu lebih besar dosanya berbanding orang yang tak berilmu. Maka oleh kerana itulah orang-orang yang berilmu, orang-orang yang telah mengetahui hukum hakam Allah, ayat-ayat Allah dah sampai pada dia, dituntut supaya mengamalkannya. Dituntut supaya mengamalkannya. Jangan sampai kita telah mengetahui, kita dah tahu, tetapi perbuatan kita tak sama dengan apa yang kita ketahui. Maka dosa dia sangat-sangat besar. Lebih besar lagi dosanya seseorang yang telah menyampaikan ilmu, namun perbuatan dia berbeza dengan apa yang dia sampaikan. Allah berfirman dalam surah As-Saff, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kata Allah Ta'ala, hai orang-orang beriman, mengapa kamu mengatakan sesuatu yang kamu sendiri tak buat? Suruh orang sembahyang, suruh orang puasa, suruh orang berzakat, suruh orang bersedekah, suruh orang untuk amanah, suruh orang menjalankan syariat Allah, padahal dia sendiri tak buat. Lima taquluna ma la taf'alun. Mengapa kamu mengatakan sesuatu yang kamu sendiri tak buat? Dosa dia sangat besar, ya. Jadi
pada ayat 209 ni Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang yang masih melakukan kesalahan, masih meninggalkan hukum hakam syariat Allah, padahal telah pun sampai kepada dia hujjah-hujjah yang kuat tentang kebenaran. Ia masih biarkan. Maka kata Allah, fa'lamu annallaha azizun hakim. Ketahuilah Allah itu maha perkasa. Allah itu kuasa untuk mengazab kamu. Ketika mana Allah Ta'ala hendak mengazab, tidak ada sesiapa yang boleh melemahkan Allah SWT. Hakim, dan Allah itu maha bijaksana. Allah Ta'ala tidak akan menghukum seseorang, mengazab seseorang yang tidak melakukan kesalahannya. Baik, kita teruskan ayat 210. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Yang berarti orang-orang yang ingkar itu tidak menunggu melainkan kedatangan azab Allah kepada mereka dalam lindungan-lindungan awan bersama-sama dengan malaikat yang menjalankannya. Padahal telah pun diputuskan perkara itu, balasan azab yang menimpa mereka, dan kepada Allah jua kembalinya segala urusan. Ya? Orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka yang tidak menjalankan hukum hakam syariat Allah, padahal telah sampai kepada mereka ayat-ayat Allah Ta'ala itu, maka ma yanzuruna syai'an illa ayyatiyahumullahu yawmal qiyamah lifaslil qadha'i bainal khalaiq. Maka sebenarnya tidak adalah yang mereka tunggu melainkan supaya Allah Ta'ala nanti datang pada hari kiamat, kemudian Allah Ta'ala memutuskan di antara makhluk-makhluk Allah Ta'ala ni siapa yang baik, siapa yang buruk, kemudian Allah Ta'ala mengazab mereka, orang-orang yang tidak menjalankan hukum hakam Allah, orang-orang yang ingkar terhadap hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Ya, dekat sini Allah Taala mengatakan illa ayyatiyahumullahu fi dhulalin minal ghamami wal malaikah. Ya, tidak ada yang mereka tunggu melainkan kedatangan azab Allah kepada mereka dalam lindungan-lindungan awan bersama-sama dengan malaikat. Ya, tentang ayat Allah Subhanahu wa taala ni, ada di kalangan para ulama yang mentakwilkannya dan ada di kalangan para ulama yang tidak mentakwilkannya. Ya, tetapi mereka semua bersepakat bahawa ini tidak bermaksud untuk menyerupakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak serupa antara Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk Allah Taala. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Ya, tidak ada yang serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi disebut dalam ayat yang lain, pada hari kiamat nanti, yauma tashaqqaqus sama', pada ketika itu nanti langit itu akan pecah. Ya, kemudian wahiya bil ghamam, kemudian langit itu akan mengeluarkan awan-awan yang putih, dan pada ketika itulah turun malaikat yang begitu banyak, yang begitu banyak. Ya, maka pada ketika itulah nanti orang-orang yang ingkar ni akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi intipati daripada ayat 2010 ni, ya, hal yanzuruna illa ayyatiyahumullahu fi dhulalin minal ghamami wal malaikah, bahawa tidak ada yang mereka tunggu sebenarnya, maksudnya tidak ada yang ditunggu oleh orang-orang yang melakukan keingkaran itu melainkan azab Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti. Yang mana pada hari kiamat waqudiyal amr, ya, waqudiyal amr, padahal telah pun diputuskan perkara itu. Ya, maksudnya Allah Taala nanti akan putuskan perkara itu bahawa mereka akan mendapatkan azab Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan atas perbuatan mereka yang ingkar terhadap hukum hakam Allah. Kemudian Allah mengingatkan wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah lah tempat kamu dikembalikan. Kepada Allah Ta'ala semua akan dikembalikan. Baik, kita lihat ayat 211. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ.
Ya. Baik, dekat sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Sal Bani Israel. Bertanyalah kepada orang-orang Bani Israel. Berapa banyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka, sedang mereka masih ingkar. Dan sesiapa yang menukar nikmat keterangan Allah dengan mengambil kekufuran sebagai gantinya, sesudah nikmat itu sampai kepadanya, maka hendaklah ia mengetahui sesungguhnya Allah amat berat azab seksanya. Ya. Baik, pada ayat ni Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sal Bani Israel. Sal ya Muhammad Bani Israel. Tanyalah wahai Muhammad orang-orang Bani Israel. Tapi bertanya dekat sini taubikhan wa taqri'an, dengan tujuan untuk menghina mereka ataupun mengecam perbuatan orang-orang Bani Israel. Ya. Sal Bani Israel kam atainahum min ayatin bayyinah. Ya. Berapa banyak yang telah kami datangkan kepada mereka daripada bukti-bukti yang nyata. Maksudnya, kam syahidu ma'a Musa min mu'jizatil bahirat. Berapa banyak mukjizat yang telah mereka saksikan daripada Nabi Musa. Tanya pada mereka. Berapa banyak mukjizat yang disaksikan oleh orang-orang Yahudi daripada Nabi Musa alaihi salatu wassalam, ya? Berapa banyak yang mereka saksikan? Orang-orang Bani Israel daripada Nabi Musa. Sangat banyak. Berapa banyak mukjizat yang mereka saksikan daripada Nabi Isa alaihi salatu wassalam? Sangat banyak. Maka kalau kita membaca Al-Quranul Karim, ya, begitu banyak mukjizat yang Allah Ta'ala beri kepada Nabi Musa saat Nabi Musa berdakwah kepada orang-orang Bani Israel. Ada tongkat Nabi Musa alaihi salatu wassalam yang dipukulkan ke batu kemudian keluar air, ada manna dan salwa yang diturunkan pada mereka, ada awan yang menaungi mereka ketika mana berada di padang pasir, ya. Allah Subhanahu wa taala jadikan tongkat Nabi Musa dapat membelah lautan sehingga akan mereka selamat, dan masih banyak lagi. Begitu banyak mukjizat-mukjizat yang ditunjukkan Nabi Musa alaihi salatu wassalam kepada orang-orang Bani Israel. Maka pada ayat ini Allah mengatakan kam atainahum min ayatin bayyinah. Berapa banyak atau sangat banyak kami telah datangkan kepada mereka bukti-bukti kami yang sangat nyata, kata Allah Subhanahu wa taala, ya. Tetapi kata Allah Ta'ala, وَمَنْ يُبَدِّلْ نِعْمَةَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Ya. Sesiapa yang menukar nikmat keterangan Allah itu, ya, sesudah nikmat itu sampai kepadanya, maka hendaklah ia mengetahui sesungguhnya azab Allah itu amat sangat dahsyat, sangat-sangat menyakitkan, ya. Maksud daripada ayat Allah Subhanahu wa taala ni adalah wa may yubaddil ni'amillahi bil kufr. Siapa-siapa yang menukar nikmat Allah taala itu dengan kekufuran, dengan menentang Allah taala, fa inna iqaballahi lahum alimun syadid. Maka azab Allah Subhanahu wa taala amat menyakitkan dan amat keras bagi mereka. Orang-orang Bani Israel, mereka telah menyaksikan begitu banyak mukjizat yang ada pada Nabi Musa. Ayat-ayat Allah begitu banyak diperlihatkan, dijelaskan kepada mereka. Tetapi nikmat itu semua, ya, mukjizat itu berupa nikmat, ya, nikmat. Mereka tukar dengan kekufuran. Bukan membuat mereka beriman, bukan membuat mereka taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Maka Imam As-Sa'di mengatakan, man an'ama Allah alaihi bi ni'matin diniyah atau dunyawiyah falam yashkurha wa lam yakun biwajibiha. Sesiapa yang telah dikurniakan Allah nikmat kepadanya, sama ada nikmat agama ataupun nikmat dunia, kemudian ia tidak mahu mensyukuri nikmat-nikmat Allah itu dan ia tidak mahu melakukan kewajipan-kewajipannya, ya, wa tabaddali bil kufri wal ma'asi, malah ia tukar nikmat itu dengan kufur dan melakukan maksiat. Maksudnya Allah Ta'ala bagi kepada dia nikmat tetapi ia melakukan kekufuran, ia melakukan perbuatan maksiat, maka fasara al-kufru badal an-ni'mah. Maka yang begitu samalah artinya
ia menjadikan kekufuran itu ganti daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi ayat ni walaupun pada asalnya berbicara tentang orang-orang Bani Israel yang mana Allah Taala telah kurniakan pada mereka banyak nikmat berupa ayat-ayat, bukti-bukti yang nyata daripada mukjizat Nabi Musa alaihi salatu wassalam, ya, yang mana mukjizat itu menjadi nikmat bagi mereka ketika mana mereka dimatikan kemudian Allah hidupkan semula, ketika mana mereka berada di kawasan yang panas, mereka dahaga, diberi minum, batu itu dipukul Nabi Musa keluar air sehingga mereka dapat minum, turun manna dan salwa dan lain-lain. Itu adalah nikmat. Mukjizat Nabi Musa itu menjadi nikmat pada mereka, tetapi itu semua mereka tukar dengan kekufuran, ya. So ini memberi pengajaran pada kita, apabila Allah Ta'ala telah kurniakan pada kita nikmat apapun, nikmat dalam hal agama atau nikmat dalam dunia, misalnya Allah bagi kesihatan, Allah bagi harta, Allah bagi kedudukan, Allah bagi nama yang baik, dan masih banyak nikmat itu, tetapi kita tidak bersyukur pada Allah, kita melakukan maksiat, kita menentang, kita tidak menjalankan syariat Allah Ta'ala, maka itu sama halnya kita telah menukar nikmat Allah itu dengan kekufuran, dan itu yang akan membawa kita kepada kebinasaan. Itulah yang akan membawa kita kepada kebinasaan. Allah mengatakan fa innallaha syadidul iqab, sesungguhnya Allah itu amat keras seksanya, amat keras seksanya. So oleh kerana itu, kalau Allah bagi kepada kita nikmat, kita kena syukuri dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan meninggalkan tegahan-tegahan Allah secara totaliti kalau boleh. Sedaya upaya kita usahakan secara total, ya. Maka Imam As-Sa'di mengatakan, wa amma man syakara, orang yang bersyukur pada Allah, wa qama bihaqqiha, dan ia melakukan hak-hak kewajipannya, fa innaha tathbutu wa tastamir, maka nikmat itu akan tetap dan akan berterusan, wa yaziduhullahu minha, bahkan Allah Ta'ala akan menambahkannya. Jadi nikmat ni kalau kita syukuri Allah Ta'ala akan tambah. Tapi kalau kita kufur, maka azab Allah Ta'ala sangat-sangat menyakitkan, ya. Baik, kita teruskan ayat 212. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah Ta'ala mengatakan kehidupan dunia dan kemewahannya diperhiaskan dan dijadikan amat indah pada pandangan orang-orang kafir, sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah kepada orang-orang beriman. Padahal orang-orang yang bertakwa dengan imannya lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir itu pada hari kiamat kelak. Dan ingatlah, Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya dengan tidak terkira menurut undang-undang peraturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ayat 212 ni, Allah menjelaskan pada kita bagaimana orang-orang kafir dekat dunia ni. Allah mengatakan zuyina lilladzina kafarul hayatud dunya, dihiasi bagi orang-orang kafir kehidupan dunia ni. Kehidupan dunia ni adalah kehidupan yang sangat indah bagi orang-orang kafir. Kehidupan dunia ni adalah cita-cita orang kafir. Maka oleh kerana itu mereka begitu bersungguh-sungguh, begitu cinta dengan dunia, sebab tujuan hidup mereka adalah untuk mengejar dunia, ya? Tujuan mereka adalah hidup dunia. Mereka sangat cintakan dengan harta. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, sangat cinta dengan harta, sangat cinta dengan dunia, sehingga kan apapun yang mereka lakukan tujuan dia adalah dunia, ya. Pada masa yang sama, yaskharuna minal ladzina amanu, mereka merendahkan orang-orang yang beriman, mereka mengejek orang-orang yang beriman. Mengapa? Kerana menurut mereka orang-orang yang beriman ni tidak begitu tertarik dengan dunia. Orang kafir sibuk berlomba harta siapa paling banyak, ya, saling sombong menyombongkan satu dengan yang lain. Orang-orang beriman, mereka hanya sibuk dengan ibadah mereka, sibuk dengan solat mereka, sibuk dengan ibadat-ibadat mereka yang lain. Bahkan kalau orang-orang beriman ni pun banyak harta,
mereka gunakan untuk menolong orang-orang susah, menolong perjuangan agama. Jadi bagi orang-orang kafir ni, ini perbuatan yang pelik. Oleh kerana itu, yaskharuna minal ladina amanu, mereka merendahkan orang-orang yang beriman. Bahkan mereka pandang sebagai orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh. Mengapa? Sebab tidak mengejar dunia, dan kalaupun ada yang dapat dunia, dibahagi-bagikan pada orang. Bagi orang kafir itu kebodohan. Sebab itu mereka mengejek. Tetapi Allah Ta'ala membantah itu. Kata Allah, وَالَّذِينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Nanti orang-orang yang beriman dan bertakwa itu darjatnya di atas kamu pada hari kiamat. Mungkin dekat dunia kamu rasa kamu hebat, kamu kaya, harta kamu banyak, sehingga akan kamu merendahkan orang-orang yang beriman, yang sibuk menjalankan syariat Allah Ta'ala. Tapi ingat, di akhirat nanti, yang mana akhirat itu lebih lama daripada dunia, orang-orang beriman, orang-orang bertakwa, orang-orang menjalankan hukum hakam syariat Allah itu fauqahum yaumal qiyamah, itu di atas kamu pada hari kiamat. Kamu mungkin dapat kenikmatan dunia sekejap, mereka selama-lamanya. Kedudukan mereka tinggi, mereka nanti akan masuk syurga, manakala kamu akan masuk ke dalam neraka. Kemudian pada hujung ayat ini Allah mengatakan, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah Ta'ala beri rezeki kepada hamba-hamba yang dikehendaki Allah Ta'ala tanpa dapat dihitung jumlahnya berapa, tak terkira. Ya? Orang-orang beriman yang menjalankan syariat Allah, Allah Ta'ala bagi mereka rezeki di atas dunia ini sehingga akan cukup untuk mereka. Walaupun tujuan orang-orang beriman itu bukan dunia, tapi Allah bagi pada mereka rezeki. Dekat akhirat lagi-lagi banyak Allah Ta'ala bagi rezeki bighairi hisab, tak terkira berapa banyak jumlah rezeki yang Allah kurniakan pada orang-orang yang beriman. Ya. Baik tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, saya ingat setakat ini saja kuliah kita pada subuh ni. Jadi ayat 208 sehinggakan ayat 212. Jadi boleh kita simpulkan ayat 208 itu perintah supaya kita menjalankan syariat Allah Ta'ala ni secara keseluruhan. Jangan mengikuti langkah-langkah syaitan, kerana syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kita. Ayat 209, jangan lagi kita melakukan kesalahan, melanggar perintah Allah padahal kita dah tahu tentang hukum hakam Allah Ta'ala. Kalau kita masih melanggar perintah-perintah Allah padahal kita dah tahu tentang hukum hakam Allah itu, maka azab Allah lah yang akan ditimpakan kepada kita. Pada ayat 210 Allah Ta'ala menjelaskan orang-orang yang melanggar hukum hakam Allah itu sebenarnya tidak ada yang mereka tunggu melainkan azab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ayat 211 Allah menjelaskan pada kita, janganlah kita jadi macam orang-orang Bani Israel yang mana Allah Ta'ala memberikan kepada mereka bukti-bukti yang nyata berupa mukjizat Nabi Musa, yang mana mukjizat itu menjadi nikmat kepada mereka, tetapi mereka tukar nikmat itu dengan kekufuran, dengan maksiat. Jangan sampai Allah Ta'ala telah kurniakan nikmat pada kita tetapi kita hanya sibuk dengan maksiat, dosa, dan meninggalkan hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ayat 212 Allah menjelaskan bahawa dunia ini begitu manis, begitu indah bagi orang-orang kafir, sehingga kan dunia yang menjadi tujuan mereka. Pada masa yang sama, orang-orang kafir ni suka merendahkan orang-orang yang beriman tentang kehidupan dunia, kerana orang-orang yang beriman tidak menyebutkan diri mereka dengan dunia. Tapi ingat kata Allah, nanti di akhirat orang-orang yang beriman kedudukan mereka di atas, jauh di atas daripada orang-orang kafir. Orang-orang beriman nanti masuk ke dalam syurga, manakala orang-orang kafir akan masuk ke dalam neraka. Dan Allah memberi rezeki kepada hamba-hamba yang Allah Ta'ala kehendaki tanpa terkira jumlahnya. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.